Iimanyano zootitshala iSADTU, iNAPTOSA neSAOU zithi izikolo azikakulungeli ukuvula ngomhla wokuqala kuJune ngokwesibhengezo sesebe lemfundo esisiseko. Ezimanyano zithi ziliqela izikolo ezingekafumani izixhobo zokuzikhusela, kwaye ootitshala nabafundi akufunekanga babeke ubomi babo emngciphekweni kuba kuleqwa ukuvula kwezikolo. Iimanyano zootitshala zitsho ngamxhelomnye ukuba izikolo azikulungelanga ukuvula ngomhla wokuqala ngoJune. Ezimanyano zithi iliqela imiqathango yokhuseleko engafezekiswanga ezikolweni equka ukucocwa kwezikolo ngezibulali-ntsholongwane nokunikezelwa ngezixhobo zokuzikhusela. Ezimanyano zithi ootitshala abakulungeli ukwenza umsebenzi wabo wokufundisa kodwa abakwazi ukwenza umsebenzi wabo kwiindawo ezingakhuselekanga. Zithi isebe lemfundo esisiseko lenze isibhengezo lingaqwalaselanga ingxaki ezisezikolweni. They have said that they are ready from the 11th, then came the 18th, then came the 25th, and they have not been ready in terms of compliance. And clearly it is that is in violation of the regulation that they themselves have passed. A sensible thing being said this morning by the spokesperson that they have always been saying if the schools are not ready, don't return. That is not what they said to us. They said you are going back, you are being paid, you can stay at home. So yeah, I must say that the schools are now, they are planning for the 1st of June. Now the 1st of June is a disaster in waiting. We are far from a point where we can be confident to say we'll be ready by the 1st. So I want to agree with my colleague Maluleka and say that, in fact, what we are doing now is we are planning for an embarrassment. We are planning for something not to be reached. And all we have been saying as unions since time immemorial is, let's get the schools ready. When they're ready, let us do a national inspection and then let us then announce these are the dates. Ezimanyano zithi nangona ngaphambili bekubhengezwe ukuba amaphondo amabini iGauteng neNtshona Koloni akulungele ukuvulwa kwezikolo kodwa kuye kwabonakala kwayizolo ukuba nakula maphondo ingakumbi iGauteng ziliqela izikolo ezingakhange zicocwe ngezibulali-ntsholongwane kwaye ootitshala kwezi zikolo khange bavule kuvule kuphela abalawuli besikolo. Ezimanyano zithi eyona nto kufuneka isebe ligxile kuyo kukulungisa izikolo liqinisekise ukuba xa abafundi bebuyela ezikolweni yonke into icalanye. The province is not telling the minister the truth. They are throwing her under the bus. And we must put that on record. I think the province is not playing the game. What we must tell parents is that teachers are ready. Teachers are eager and able to do what they are supposed to do, and that is to teach children. But the teachers can't do that if their own lives and their own health is in danger. Kungokunje ezimanyano zilumkisa ootitshala nabafundi kuba bangabuyeli kwizikolo ezingakhuselekanga.